Coeden Gair y Dydd. Bydd angen. Pot llawn pridd. Hadau. Geiriadur. Can dŵr. Clustffonau. Gwneud twll yn y pridd gyda'r dwylo. Rhoi hedyn yn y twll. Ychwanegu'r geiriadur. Gorchuddio a phridd. Dyfrio gyda'r can dŵr. Rhoi'r clustffonau yn y pridd. Chwarae fideos S4C dysgu Cymraeg. Aros. Coeden Gair y Dydd. Pigo ffrwyth. Dydd Ffwl Ebrill hapus.